Buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Naaiv hnangv yie zinh dorng yiem se yietc norm laangz nyei, dongh naaiv norm laangz se wuov camv-buonc se ganh miuc yiem oc. Dongh norm dorngx naaiv se ninh zungv maaih biauv mv nangc camv, ninh yiem nzaanx nyei nor. Yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Yie oix dapv zipv naaiv YouTube daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih muoz-doic haaix dauh mbuo mangc YouTube nyei nor mbuo duqv mangc oc. Gorngv taux mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo oix mangc nyei nor mbuo siev zengv canh online bie aengx caux zengv share norm video daaih bun caux mienh muoz deix mangc oc. Naaiv hitv nor yie ziux diqv dien daaih bun mbuo kaaix mienh muoz-doic mbuo mangc, mangc gaax dongh naaiv yie mbuo yiem naaiv Việt Nam nyei ganh miuc se ninh mbuo dorngx dauh ninh mbuo yiem nyei dorngx se caux mbuo nyei deic-bung se ganh nyungc maiv kuh, ganh nyungc maiv ganh nyungc oc. Nor hitv yie maiv gorngv camv aqv nor yie oix dorh zengv mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz caux yie mangc. Hitv mbuo zinh dorng mangc zengv naaiv se yietc norm biauv. Nor se ganh miuc nyei biauv lorqc. Naaiv ninh mbuo nyei biauv yiem naaiv se maiv zeiz yiem nitv mbuo, maiv zeiz yietc norm nitv yietc norm. Ninh mbuo yiem lengh nyei. Bei bung se ninh mbuo zuangx gu'maeqc. Bei bung se zuangx gu'maeqc. Naaiv dauh gu'nyuoz naaiv yie zoom daaih bun mbuo mangc hnangv gaax maaih zengv gu'maeqc yiem za'gengh gu'nyuoz biauv nor oc naaiv. Mbuo mangc naaiv se gu'maeqc yiem ndau biauv lorqc. Aengx daaih naaiv ninh nyei ga'naaiv nzuonx. Ú, liuz gu'nguaaic nangh tei ziqc. Naaiv dauh mingh zanc nzuonx. Baav yie hnoi deix mingh mv naaic yaac. Ở nhà anh. Vâng. Ra đây chơi tí, quay một số những cảnh cho anh em xem tí. Mình ở đây là có bao nhiêu hộ đấy anh? Ở đây là có bao nhiêu hộ đấy? Bản hay là tất cả? Bản đấy, bản mình ấy. Cái bản mình là gọi là bản gì nhỉ? Bản thứ tư. À. Có khoảng bao nhiêu nhà? 50 mấy. Ừ, cũng đông phết nhỉ. Ơ, bà điều quỷ nặng thế. Bà nói cái gì đây? Hả? Bà nói cái gì? Bà nói là thả bay cho bà xem. Hôm nào vào trang Iu-Mien ấy. Vào trang Iu-Mien ở trên YouTube đấy. Xem ở đấy có. Xem hết bản của mình rồi. Mv deix se yie kaaix miuc. Không mặc quần. Đi nương về hả bác? À. Naaiv mbuo biauv naaiv oc, mienh muoz. Ga'mienh nyei biauv se nor deix. Biauv ndau, maaih norm baav biauv zoux daaih mv naaic yaauc. Em zaux ziqc nyei, nyaah ziqc. Kouv mienv aac, jiu bouv aac. Cie, đây có tìm được cái loại nấm này không đấy? À, chào bác. Cháu đi chơi tí mà. Vâng. Cháu ra tìm cái loại nấm này. Nấm này nhà mình tìm ở đâu đấy? Không biết mà. Nấm này này. Nấm này cân mấy tiền đấy? À, cháu hay lấy 1 cân của nó 8.000, 9.000. Vâng. Cái này có tiền đấy, không có là người ta lấy hết rồi. Lấy hết rồi hả? Hết rồi. Ờ. Ừ. 8.000. 8.000, 9.000 đây. Ô, cái này khó đấy, cái này. Cần một ngày có ít. À. Ồ.